ауылдың ең хөрмәтле кешеләре халық табиптары булган. Рәсми медицина ни тиклем алга китһә лә, халық акылы борынгы дәвалау саралары үз әһәмиятен югалтмай. Кешеләр әленнән әле халык медицинаһына мөрәҗәгать итә. Шөкер, борынгы дәвалау усулдарын яхшы белгән һәм әүдем кулланган имсиләребез дә итерлек. Уларның береһе бүген бездә кунакта. Танышайык, халык табибы Әнисә Рәис кызы Намазбаева. Хәерле иртә, Әнисә апай. Хәерле иртә. Һеҙҙе студиябыҙҙа күреүебеҙгә бик шатбыҙ. Алыҫ араларҙы яҡынайтып Әбйәлилдән килеп еттегеҙ, Аллаға шөкөр. Ҡот ҡойоу һәм быуындарҙы ултыртыу, өшкөрөү кеүек боронғо дауалау усулдарының бөтә нескәлектәрен дә һеҙ беләһегеҙ. Әйтәләр бит, был һәләт ғәҙәттә ата-бабаларҙан күсә килә тип. Һеҙҙең нәҫелегеҙҙә дауалаусы кешеләр булдымы? Минең олатайҙарым барыһы ла указлы муллалар булғандар. Мына бөгөнгө көндә беҙ үҫкән ваҡытта инде 7 быуынды белергә кәрәк дигәндәре бар бит инде. Ә мин бөгөнгө көндә 10 быуынды беләм. Мына минең иң тәүге олатайым Миңлебай булған. Шунан килә Мөхәммәт, Мөхәммәттән тыуған Ҡарабай, Ҡарабайҙан тыуған Ғибәҙәт, Ғибәҙәттән тыуған Мөхәммәт Мансур, Мөхәммәт Мансурҙан тыуған Мөхәммәт Фәтих, Мөхәммәт Фәтихтән тыуған Рәис, Рәистең ҡустыһы Таштимер, мына Рәистән тыуған минең ағайым Рәшит, ул баҡыйлыҡта инде, уның малайы булманы, ҡыҙы бар. Таштимер ағайымдың малайы Ишморат, Ишмораттан тыуған Ғайсәр. Бөгөнгө көндә мин 10 быуынымды белем. Беҙҙең нәҫел күбеһенсә дини юлда. Шу олатайымдарымдың иң беренсе Ҡарабай олатайым 1802 йылда тыуған. Ул Ҡазанда уҡыған, дини белем алған һәм табиптар булмаған ваҡытта ул медицинаны яҡшы белгән һәм кешеләрҙе өшкөрөү юлы менән, үләндәр менән тәрбиәләү юлы менән һәр ваҡыт дауалаған. Шунан унан тыуған Ғибәҙәт олатайым. Ул 1845 йылда тыуған. Ул олатайым тоже бик һәләтле булған. Белгәндәрен өйрәтеп ҡалдырған инде атаһы тиме? Атаһы уға өйрәтә. Шунан Ғибәҙәт олатайым мына үҙебеҙҙең Башҡортостанда Стәрлебашта шундай ҙур мәҙрәсә булған. Шу мәҙрәсәлә гел күпте белгән муллалар уҡытҡан. Элек муллалар күберәк булған, башы күп булған. Шу муллалар уҡытҡандар, унда шулыҡ дини юлға, төрлө йолаларға һәм медицина төрҙәренә өйрәткәндәр. Үләндәр менән өшкөрөү юлдарын өйрәтеп. Әнисә апай, мин белеүемсә, һеҙҙең бер олатайығыҙ Зәйнулла Ишандың иң яратҡан, иң һәләтле уҡыусыһы ла булған, шулай бит? Мына хәҙер әйтәм шуны. Ғибәҙәт олатайымдан һуң Мөхәммәт Мансур олатайым. Мына ул тыуған. Ул 1884 йылда тыуа. Иң алда атаһынан белем ала. Шунан олатайым ебәргән уны уҡытырға Троицкиға. Зәйнулла Ишанда уҡый. Зәйнулла Ишандың иң яратҡан шәкерте була. Һәм аҙаҡтан мына Зәйнулла Ишан олатайыма үҙенең таяғын бүләк иткән. Элек бит инде нисек кешеләрҙе дауаларға кәрәк булған. Мына шул таяҡты тотоп өргән муллалар таяҡҡа ниндәйҙер көсө килгән, күпмелер ауырыуҙарҙы, ен, бәрей кеүек нәмәләрҙе ҡыуыр өсөн шул таяҡтар бик кәрәкле булған. Ул таяҡ һаҡланып ҡалмаған? Ул таяҡ беҙҙә Асҡарҙа һаҡланған. Ана бит. Үҙегеҙҙең ҡулығыҙҙың көсө барлығын һеҙ ҡасан һиҙҙегеҙ? Мин үҙемдең ҡулымдың көсө барлығын эшләп йөрөйөм бит инде. Балаларҙы тәрбиәләргә кәрәк. Магнитогорск ҡалаһында 3 эштә эшләйем. Береһенә барам, икенсеһенә сығып китәм. Шайтып йөрөй торғас, арыйым, нисек булһа ла, әҙерәк кенә ял итергә ятҡайным, үҙем менән бергә эшләгән напарницамды күрәм инде, аяғын ҡайҙа ҡуйырға белмәй. Мәйтәм, Зоя апай, һеҙгә нимә булды тиһәм, аяғым ҡыҫҡарған һымаҡ, атлай алмайым, йөрөй алмайым ти бит инде. Мәйтәм инде, ярар улай булғас, әйҙә, сисенегеҙ ятығыҙ тием бит инде. Үҙебеҙҙең ятып йөрөгән кушеткаға һалып алдым да, массаж эшләнем. Массаж эшләп дигәне тороп ултырҙы ла, һин ял ит, мин һинең урының ала барып эшләп киләм тип сығып китте. Иртәгәһенә сменаны саба иткәс, 2 ҡулымды ла тотто ла әйтте. Бында һиңә был эш түгел, һинең эшең икенсе.
әйдә мин һине таныштырам, дип мине Магнитогорский ҡалаһында Антонина Владимировна тигән урыҫ мәрйә врач менән таныштырҙы. Ул ваҡытта, Горбачев ваҡыты, һәр бер учреждение, организацияларда ял итеү бүлмәһе. Шул бүлмәлә тренажерный зал бар, кушетка, ширма, душевая кабина весь бар. Тегене хатынға эшегәйнем. Мына һиңә кушетка, мына һиңә ширма, мына һиңә душевая кабина. Эшләйһең. Әйдә, кешеләрҙе дауала, һинең миссияң башҡа тигәндер инде, шулай. Ул үҙе лә кешеләрҙе дауалай ине. Шулай итеп, мине үҙенә эшкә алды. 3 эштән дә сразу увольняться иттем инде. Шулай итеп, кешеләрҙе дауалап алып киттегеҙ инде. Мына шул дауалағаныма хәҙер уже байтаҡ йылдар үтте. Әнисә апай, мына бер дә артыҡ аштырыу булмаҫ, һеҙҙең шифалы ҡулдарығыҙ аша 30 меңдән дә ашыу кеше үткәндер. Әйтһәгеҙ беҙгә, мына беҙҙең режиссерҙарыбыҙ 1 минут ваҡытыбыҙ бар ти һауа торышына тиклем, хәҙерге халыҡты нимә борсой, ниндәй сирҙәре менән йышыраҡ һеҙгә мөрәжәғәт итәләр? Күберәк инде ауыл халҡы бил, эсе төшөп, шуны һымаҡтар менән киләләр. Ҡала халҡы? Ҡала халҡы, улар күберәк ултырып эшләгәс микән, нисектер уларда мына воротниковый зона тип әйтәбеҙ бит инде. Ҡул башы, я булмаһа башы әйләнә, я булмаһа башы һәр ваҡыт ауырый. Эш төрө менән һәм йәшәү рәүеше менән бәйле. Бәйле, мин шуны аңланым. Был турала беҙ хәҙер мотлаҡ рәүештә программаның икенсе яртыһында ентекләберәк һөйләп китербеҙ, хөрмәтле тамашасыларыбыҙ. Беҙ һәр ваҡыттағаса тура эфирҙа эшләйбеҙ. Ҡунағыбыҙға һорауҙарығыҙ бар икән, форсаттан файҙаланып шылтыратығыҙ. 295-92-72 телефоны һеҙҙең ҡарамаҡта. Бер нисә минуттан йәнә студияла осрашырбыҙ, беҙҙең менән ҡалығыҙ. Имләү халҡыбыҙҙың рухи байлығы, йолаһы, мәҙәниәтебеҙҙең бер өлгөһө. Үлән менән дауалау, ҡот ҡойоуны ҡот һалыу, эс һылау оҫталары әле лә ҙур ихтирам менән файҙалана. Халыҡ табиптары белгәндәрен йәш быуынға ла еткерергә тырыша. 15 июль Әбйәлил районында Ер ҡото тип аталған халыҡ дауалаусыларының этно-мәҙәни фольклор фестивале үтәсәк. Был сараны Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙар йәмғиәте ойоштора. Ер ҡото фестиваленең әһәмиәте һәм төп маҡсаттары тураһында мәғлүмәт менән танышҡандан һуң әңгәмәне дауам итербеҙ. Ер ҡото этнофестивален беҙ быйыл 2-нче йыл ойошторабыҙ һәм ул төбәк ара кимәлдә үтәсәк. Ойоштороу урыны Әбйәлил районының Байым ауылы биләмәһе, Ҡыҙыл йылғаһы буйы. Төп маҡсат ул әлбиттә социаль, психологик һәм физик реабилитация үткәреү. Беҙҙең махсус хәрби операцияларҙа ҡатнашыусы егеттәребеҙҙе, уларҙың ғаилә ағзаларын, ҡаһармандарса һәләк булыусы егеттәрҙең ғаилә ағзаларын. Һәм был фестиваль сиктәрендә быйыл беҙ хәрби хәрәкәттәрҙә һәм ҡораллы низаҡтарҙа ҡатнашыусы ветерандар ойошмаларының лидерҙарын һәм ағзаларын да саҡырҙык. Сөнки улар да был эштә бергә берҙәм йәштәрҙе хәрби патриотик рухта тәрбиәләү буйынса эшмәкәрлек алып барасаҡ һәм үҙҙәре лә ошо фестиваль сиктәрендә төрлө спорт һәм шулай уҡ төрлө музыкаль, художество яғынан да ярыштар үткәреп, бәйгеләр үткәреп, был фестивальда ойоштороуҙа ҡатнашасаҡтар. Ғөмүмән алғанда 15 июль көндө беҙ Әбйәлил районында бөтәһендә көтәбеҙ. Ғаризаларҙы беҙҙең ойоштороу комитетына ебәрергә мөмкин. Фестивальдың положениеһын хакимиәт башлыҡтарына беҙ ебәрҙек. Һәм бөгөнгө көндә күп кенә делегациялар, шулай уҡ крайҙы өйрәнеү музейҙары етәкселәре, фольклорсылар, ғалимдар, ҡатын-ҡыҙҙарҙың йәмәғәт ойошмалары етәкселәре һәм беҙҙең ветерандарҙың йәмәғәт ойошмалары етәкселәре, улар ошо фестивалгә килергә делегацияларын әҙерләйҙәр. Төп маҡсат халҡыбыҙҙа булған йолаларыбыҙҙы, халыҡ ижадын һаҡлап алып ҡалыу һәм шул уҡ ваҡытта заманына күрә бөгөнгө илебеҙ өсөн яуаплы осорҙа беҙ хәрби хеҙмәттә булыусы егеттәребеҙҙең ғаиләләрен дә онотмай, уларҙың үҙҙәренең дә кемдәр ҡайтҡандар, бөгөн ялда яталар, улар менән дә эште алып барыу. Шуға күрә барыһы ла рәхим итһендәр һәм беҙҙең Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары йәмғиәте тарафынан бындай саралар рухи патриотик рухта беҙҙең үткәрелгән саралар улар ғөмүмән үтеп торалар һәм беҙ аны гел халыҡ араһына сығарып, үҙебеҙҙең йолаларға, мәҙәниәтебеҙгә нигеҙләнеп алып барабыҙ. Әңгәмәне дауам итәйек. Бына ысынлап та Ер ҡото фестивале ул беҙҙең республикабыҙҙа 2-нсегә ойошторола. Һеҙҙең фекерегеҙҙе ишеткегелә. Ошондай
бөтә халык табиптарын бер урында йыйып, тәҗрибә туплау кәрәкле эш дип исәпләйһегез, Мәнис апай? Бик тә кәрәкле дип уйлайым. Бөтә халык ауыргандар барырга мөмкин. Ниндәйдер һораударына яуап таба алмаган кешеләр бар. Мына больницаның туфаларын күп йөргән кешеләр, улар барып, унда үзләренә матур гына дауа алырга мөмкин, һораударына яуаптар алырга мөмкин, яки булмаһа юнәлеп тә кайтырга мөмкиндер. Дөрес әйтәһегез. Мәнис апай, һеҙҙең дауалау ысулдарына төплөрәк төшөнөп киткегә килә. Ни рәүешле дауалайһығыҙ? Ошолай кешегә ҡарап ҡына, уны нимә борсоғанын, ниндәй сирҙәр менән яфаланғанын әйтә алаһығыҙмы? Әллә башҡа төрлө итеп дауалайһығыҙмы? Мин ул итеп кешенең күҙенә генә ҡарап, һин шуны менән ауырһың, быны менән ауырһың дип әйтә алмайым. Миңә обязательно кешене һалып, һәр бер ерен, иң алда мин башлайым билдән, умыртҡа һөйәктәрен барыһын да ҡарап сығып, ҡайырында сыҡҡан, ҡайһы ерендә уже грыжа буһыр тибеҙ бит инде. Буһыры бар, ҡайһы ерендә нервы ҡыҫылып тора. Шуларҙы ҡарап, шуларҙы эшләгәндән һуң йөрәге ауыртамы, яки әйләндереп һалғандан һуң эсе төшкәнме, шуны маҡтарҙы ҡарамайынса мин диагноз ҡуя алмайым. Миңә тотоп ҡарарға кәрәк. Эс һалау тип әйттек бит инде, быуындарҙы урынына ултыртаһығыҙ. Эс һалау әйткәндә ул беҙҙең хәҙерге заманда висцераль массаж тип йөрөтәләр бит, ул бит. Висцераль массаж ул икенсе төрлөрәктер. Эсте һылау, эске органдарҙы урынына ултыртыу, ул икенсе. Висцераль массаж ул өҫ яҡта булған жыр, ул кәрәкмәгән жыр. Эс араһындағы майһыҙ кешеләргә тоже насар. Ул эсендә все равно май булырға тейеш, эсәктәр тотолоп торырға тейеш. Боронғо имтымдың рәсми нигеҙе лә бар тип әйтмәксемен инде, шулай бит. Тағы ла тамашасыбыҙҙың бына бер һорауын уҡып ишетергем килә, һорау түгел, хәҙер әйтәм. Һаумыһығыҙ, минең әсәйем дә һеҙҙең кеүек дауалай торғайны. Кеше бик күп килде уға элек, табиптар юғыраҡ саҡта, йә дауаханаға бик үк кеше йөрөмәгән ваҡытта. Һеҙҙең менән тура бәйләнеш тотҡо килә. Ни рәүешле һеҙҙе табырға мөмкин? Рәхмәт, Ғәлә Төлөбаев Иглин районынан беҙгә яҙған. Нисек итеп һеҙҙе табырға мөмкин, Әнис апай? Мине интернет селтәрҙәрҙә минең данныйҙарым бар. Шунан да табырға була. Беҙҙең тамашасыларыбыҙ да беҙҙең WhatsApp һандарына яҙығыҙ. Тапшырыу тамамланғас, барыһына ла кемдәргә кәрәк, мин үҙем ебәрермен. Түлһеҙлек тураһында ла һөйләшкегә килә. Бик күп әсәй була алмаған ҡатын-ҡыҙҙар да һеҙгә килеп, әсәй бәхетенә ирешә, шулай бит. Түлһеҙлектең төп сәбәптәре нимәлә булып сыға һуң? Түлһеҙлектең төп сәбәптәре нимә? Мына бала саҡта кеше или булмаһа кемдер танцевальный кружокка йөрөй, кемдер спорт менән ныҡ шөғөлләнә, кемдер ауыр эш менән булыша бит инде. Ауыр нәмә күтәргән ваҡытта эске органдар вис аҫҡа төшөһөнә, беҙҙең матка ҡыҫыла, шул ваҡытта беҙҙең кеше ауырға ҡала алмай. Ауырға ҡалһын өсөн бөтөн органдарҙы ултыртҡандан һуң ул үҙҙәренән үҙҙәре ҡала. Береһе шул, икенсеһе хәҙерге йәш ҡатын-ҡыҙҙар беҙ әле тәүҙә үҙебеҙ өсөн йәшәйбеҙ тип баралар. Шул ваҡытта уларға әле бала кәрәкмәй, уларҙа икенсе төрлө ысулдар менән улар һаҡланыу юлдары менән һаҡланалар. Шул ваҡытта беҙҙең организм уже өйрәнеп китә һаҡланыу яғына. Тиҙ генә ауырға ҡала алмай шул ваҡытта. Мына уныһы ла бар. Есе һин уже һаман ҡалырға тырышмайһың, төрлө дарыуҙар, төрлө таблеткалар ашайһығыҙ, ул һеҙгә кәрәкмәһә, ҡыйын хәл килеп сыға ҙағынан. Шуның өсөн һәр бер кешенең үҙ ваҡытта сәскә атыуы, үҙ ваҡытында емешен биреүе, шул емештәрҙе үҫтереү өсөн беҙ әсәй булырға тейешбеҙ. Әсәлектең бәхетен тойоу, әсәлектең һөйөнөсөн күреп үҫтереп балаларҙы һөйөнөп ултырыу үҙе бер бәхет. Әсәй бәхетен татыған һеҙҙең ҡыҙҙарығыҙ үҙҙәре рәхмәттәр уҡып, даими рәүештә шылтыратып тораларҙыр, бит? Даими рәүештә шылтыраталар. Кемдәрҙер ҡалһалар, ой, Әнис апай, мына ҡалдым, инәй ҡалдым, рәхмәт. Шунан бәпәйҙәре булғас, алып килеп күрһәтәләр. Өшкөртәләр, ҡот ҡойҙорталарҙыр инде. Әнис апай, тамашасыларыбыҙ яҙалар, хәйерле иртәләр. Минең муйында бүҫер һәм билдә был сирҙәрҙән ҡотолоп була микән, ти тамашасыбыҙ. Хөрмәтле тамашасылар, беҙгә WhatsApp-ҡа шылтыратмағыҙ, зинһар. 295-98-72 телефоны һеҙҙең ҡарамаҡта. Бында планшетҡа беҙгә тик хаттарығыҙҙы яҙығыҙ.
bu hırdı yöneltip bulmay dip әйтеп bulmay, yöneltip bula. Mına күпме кешеләрде yönelttim. Nime heminen? Иң алда урынына ултыртырга керек быуынды. Мына умыртка һөяктәрен урынына ултыртып, массаж эшләгәндән һуң буһыр яйлап югала. Беҙҙең медицинала тейергә ярамай тип аралар. Тейергә мөмкин, ултыртырга мөмкин, барыһында яйлап ҡына. Һуңынан мин һөлөктәр менән үҙемдең эшемде йомғаҡлап ҡуям. Һөлөктәрҙең ебәргән гирудин тигән шыйыҡсаһы ана шул буһырҙы бөтөрөү өсөн ныҡ файҙалы. Әнис апай, һорап үткем килә, бына күптәр бит инде бер генә тапҡыр килдем дә, шәбәйеп китәм тип өмөтләнеп киләләр. Бер генә килеү етмәйҙер инде, ул халыҡ медицинаһында унда яйлап ҡына эште ишетергә кәрәк бит инде. Бер тапҡыр гына килеп, быуындарҙы урынына ултыртып, һәтигәнсе шәбәйеп китеү. Булмай. Мин әйтәм инде, хәтта 5 көн йөрөгөҙ, ҡыҙҙар, егеттәр 5 көн. Беренсе, икенсе, өсөнсө сеанс ул обострение, восстановление, 4-нсеһе, 5-нсе уже приятный процедура тием. Шуның араһында һөлөк ҡуям. Мана 4-нселә или 5-нселә һөлөк ҡуям. Кемгәлер 3 сеанс етә, кемгәлер 5-әү, кемгәлер 18-дә етмәй. Бөтә кешенең дә сирҙәре бер үк булмай. Атлай да алмаған кешеләр һеҙҙән һуң йүгереп китеүселәр бармы? Бар. Күтәреп алып килеп һалғандары бар кушеткаға. Шундай ваҡыттар булды. Төрлөһө инде мына бөгөнгө көндә лә ныҡ ҡына ходунки менән йөрөп атҡан ҡатын шул тиклем рәхмәтле. Әле мына 4 көн йөрөнө микән шул? 5 көн йөрөнө микән? Нисек уйлайһығыҙ, бына ысынлап та был бит инде Хоҙайҙан бирелгән һәләт. Уға өйрәтеп була микән? Уныға өйрәтеп була тип әйтә алмайым. Кешенең үҙенең теләге булырға тейеш, кешенең үҙендә энергияһы булырға тейеш. Һыуыҡ ҡулдар менән берәү ҙә кешенең тәненә тейә алмай. Ул бер нисек тә кешегә еңеллек эшләй алмай. Ул ҡул янып торорға тейеш, һәр ваҡыт йылы булырға тейеш. Былай өйрәнергә теләүселәр күпме? Һеҙҙең имләү серҙәренә төшөнөргә теләүселәр? Өйрәнергә теләүселәр булды Бөрйән районында. Исемен оноттом инде. Ул намаҙҙа үҙе кешеләрҙең мейеһен ултыртҡан булған, үҙенең теләге. Мин уныға таксила ултырып ҡына барҙым да, һөйләшеп китеп, Әнис апай, миңә өйрәтәһегеҙме? Мин теләгем бар, тине. Мин әйтәм, өйрәнер өсөн хатыныңды тот та кил, тинем. Хатынын тотоп килде, мин эшләнем, ул ҡарап торҙо. Шулайтып, яйлап, ҡайһы ерендер видеоға төшөрҙө. Мына үҙе шулайтып эшләй. Әле дауалаймы? Дауалай. Бына ҡайһы бер ололар әйтәләр бит, ҡулымдың көсө, ҡото китмәһен, тынымдың шифаһы бөтмәһен тип, бик үк өйрәтергә яратмайҙар, тырышмайҙар тип әйтәйек. Һеҙ буға нисек ҡарайһығыҙ? Мин уға баштараҡ был эшкә килгән ваҡытта, мин бик тә һәр кем үҙенең икмәге менән бүлешкеһе килмәгән һымаҡ. Минең дә башта ундай теләгем булманы. Нисек инде мин хәҙер уға өйрәтәйем дә, тип уйлай торғайным. Хәҙер мин уже олғайҙым, Аллаға шөкөр. Кемдәрҙең теләге бар, өйрәтергә теләгем бар. Әйтәләр, мастер-класс үткәрегеҙ тип әйтәләр. Әле мин уныға барып итмәгән. Берешәр кешегә өйрәтергә теләгем бар. Өйрәткән кешеләрем бар. Эшләгәндәре эшләйҙәр, эшләмәгәндәре эшләмәйҙәр. Ҡулдары белә, эшләмәйҙәр. Һеҙ кешегә ҡарап ҡына был кешелә өмөт бар икәнен аңлай алаһығыҙҙыр, киләсәктә дауалай аламы, юҡмы икәнен. Әйҙәгеҙ тамашасыбыҙға һүҙ бирәйек әле. Һорау бар тиҙәр. Тыңлайбыҙ һеҙҙе, һаумыһығыҙ? Хәйерле иртә. Ведущийлар, Исән Мазбаева ҡунаҡҡа. Менә минең шундай сорау бар иде. Минең внук сирләй тазобедренный суставы йылдан артык инде эшләй алмай, операцияға диләр, разрушается. Аны бер нисек тә лечить итеп булмайҙыр име? Дөрөс диагноз бирҙеләр микән? Төрлөсә уйлайбыҙ. Әллә бозом, әллә нәрсә, аңламайбыҙ. Кинәт кенә була шулай сирләп китте. Нисә йәш? 30 йәш. 30 йәш. 30 йәш. Ҡасандан бирле был диагнозды ҡуйҙылар? Менә 2 йыл инде ул. Бәйбәт кенә эшләп йөрөйҙөр, Себердә десант булып служить итте. Менә шул өйләнеп 1 йыл торганнан соң кинәт кенә сирләп китте дә, шул МРТ, шул ниләр күрсәтте инде, тазобедренный суставы разрушается дип. Менә инде хәзер 2 йылға яҡын менә операция көтә инде.
bilmeyim, может, bulay ilişi titip bulatırgandır indi, kişi eğitimi boyunca bir koyada yürütmedik, bari bir nerse tapamaga gitme, только операция dediler indi. Шылтыратқанығыд өсөн. Әйтеп кетейік әлі, ысынапта халық медицина мына ошындай осырақта ярдам ете аламы? Десант булгас, хикерген инде, севердәшегәс, авырыш булгандар инде. Был хәзер генә килеп сыкмаган, был электән сыккан, урынына ултырмаган, шул вакытта һөяк бер-берен ашай. Мына хәзер әйтәм, мин тотып карамайынса бит, бер мәле дип әйтә алмайым. Килегез, карарбыз. Если хәлемдән килмәй икән, шунан гына барырһығыз басагасына. Мин әйтә алмайым, миңа тотып карарга кирәк. Әнисә апай, мына безнең тамашачыларыбыз да үзләре күреп тора, өлгертеп булмай. Бында һеҙгә яҙған хаттарҙың күплеге бөтәһе лә һеҙҙе ҡайҙан табырға тип ҡыҙыҡһыналар. Һәм тағы ла бер һорау, бына ысынлап та дөрөҫ әйттегеҙ, беҙҙе күберәк ауыл халҡы күрәһең ҡарайҙыр. Бөтә һорауҙар бил менән яфаланабыҙ тип ебәргәндәр. Билебеҙ ауырта, ярҙам итә алаһығыҙмы тип. Бил менән, нимә тип кенә әйтәйем инде, бил менән, конечно, ярдәм итергә була. Бил төҙәтә торган урын. Ул мына биле ауыртҡан кеше, иле сыҡҡан, иле булмаһа буһер, ул сразу аяҡҡа бирә. Кеше йөрөй алмай башлай, шунан яйлап аяғына остая башлай, аяҡ һулый башлай. Шуның өсөн иң алда ултыртырға кәрәк. Күпме генә нейҙәр булһа ла, ауыртыуҙар булһа ла, боль уходит дип әйтәләр бит инде. Ауыртыу менән бөтә. 1-2 секундҡа түҙеп, яйлап йүнәлтергә мөмкин. Мин әле мына кремымды алып килергә онотҡанмын. Күрһәтер инек эфирҙә. Күрһәтеп һөйләр инем. Мына Хондра тигән крем, ул хрящевый ткандарҙы весь восстанавливать итә. Һеҙ массаж ғына түгел, уны кәрәккән майҙары менән дә һалап, артынан һөлөктәрен ҡуйып, тулы рәүешле дауалап сығарып ебәрергә тырышаһығыҙ кешеләрҙе. Шулай бит ҡот ҡояһығыҙ. Әйтеп китегеҙ әле беҙгә. Кемдәргә мына ниндәй осраҡта ҡот ҡойорға кәрәк? Йышыраҡ балалар киләләрҙер, балаларын алып киләләрҙер. Ул төрлө хәлдәр була. Мына йышыраҡ балалар инде. Яңы тыуған балалар, әле һөйләшмәйҙәр бит инде, алар илайҙар, нимәгә илағанын ата-әсә белмәй бит инде. Улар төш күреп тә бәлки ҡурҡырға мөгөттәр. Иле булмаһа, ҡапыл бер-береһенә биргән ваҡытта ҡото осорға мөмкин, ҡапыл бушлыҡ була, ҡайһы берәүҙәр һикертергә ярата. Ул дөрөҫ түгел. Баланы матур ғына әйтеп, тыныс ғына әйтеп үҫтерергә кәрәк. Бер китергәндә бер генә сеанстан баланың ҡотон нормаллаштырырға буламы? Ул төрлөсә була. Кемгәлер 3 тапҡыр ҡойорға кәрәк. Кемгәлер бер көндә 3-тө эшләһәң, 3-нсеһендә төшә. Кемгәлер 1-нсеһендә, кемгәлер 11-нсеһендә, кемгәлер 9-нсеһендә. Бында йәштәр ҙә килә, ололар ҙа килә. Кемдәндер мына эше бармаған кешеләр ҙә килә, мына тормоштары ыңғайламаған кешеләр ҙә килә. Нисектер киләләр. Ҡот ҡойоуҙы мин тағы ла шу үҙебеҙҙең нәҫелдән килгән Мәрғүбә инәйемдән. Ул өйрәтте инде. Ул өйрәтте, унан миңә рөхсәте булды. Ахай ауылында тоже бер оло ғына инәй йәшәй, Бускунова исемен онотҡанмын. Ул инәй үҙен рөхсәтен бирҙе. Ҡот ҡойоуҙы бөтә кешеләр ҡоя ала тип әйтә алмайым. Кем үҙенең балаһына, мына мин үҙемдең балаларым була башлағайны, үҙем ҡоя башланым. Бала саҡта беҙгә ҡойҙылар. Шул уҡ имтом менән мин үҙем ҡоя башланым. Балаларымды мин шайтып, ошо эшкә лә мин шул юлдан килдем инде. Әнисә апай, беҙҙең тамашасыларыбыҙ бөтәһе лә һеҙҙе ҡайҙан табырға тиҙәр? Ауылығыҙҙа әйтһәгеҙ, Әбйәлил районының ниндәй ауылында? Дәүләт ауылы. Дәүләт ауылында һәм даими рәүештә Өфөгә килеп йөрөйһөгөҙ инде. Даими рәүештә мин һәр ваҡыт тигәндәй. Айҙа 20 көнө тегендә булһа, 20 көн Өфөлә. Әнисә апай, әйтеп китегеҙ әле беҙгә, беҙҙең тамашасыларыбыҙға бер кәңәштәрегеҙҙе ишеткегә килә. Тормош бит инде һәр ваҡыт яғын ғына күрһәтмәй, насар күҙҙәрҙән, насар һүҙҙәрҙән һаҡланыр өсөн, тулы тормош менән йәшәр өсөн, әҙерәк сирҙәрҙән ҡотолоу өсөн, мына ниндәй ысулдар бар? Ғөмүмән әйтәләр бит инде, үҙеңде ышандыра белергә кәрәк, үҙеңде дөрөҫ юлға баҫтырырға кәрәк. Бына хәҙер мин нисек үҙемдән генә алып әйтәм. Иртәнсәк мин уянғас та әҙерәк гимнастикалар, физзарядка эшләйем инде. Сразу һикереп тороп китмәйем. Еңелсә генә физзарядкалар эшләгәндән һуң, бисмиллаһи-рахмани-рахим тип, уң аяғым менән баҫам.
Уң аяғым менән баҫам да иҙәнгә, ике аяғым менән уже баҫҡандан һуң, алда Аллам, ике яҡта ике фәрештәм, артта Биби Мәрйәм, насарлыҡҡа юл юҡ тип, үҙемә ошолай защита ҡуям. 3 тапҡыр мына шулайтып. Насарлыҡҡа юл юҡ. Шулайтып эшләгәндән һуң, мына һеҙ үҙегеҙгә защита ҡуяһығыҙ. Мына көнө буйы һеҙҙең бөтә нәмәгеҙ ыңғай бара. Һеҙ үҙегеҙҙе Аллаһ Тәғәләгә тапшырҙығыҙ, үҙегеҙҙе көнөгөҙ матур үтһен өсөн шундай Программа ҡуйҙығыҙ. ҡуйҙығыҙ. Әйе. Шуны эшләп, ҡыйын түгел, бер ниндәй ҙә ауырлығы юҡ. Тороп киттегеҙ, һеҙгә берәүҙең дә һүҙе лә, күҙе лә теймәй. Эйе, мына ошо күтеү бит инде айырым тема, ул турала алла бирһә осрашып һеҙҙең менән тағы ла аралашырбыҙ әле. Шулай да мына ошо насар энергетикалы кешеләрҙең күҙҙәренән һаҡланыр өсөн ниндәйҙер таҙарыныу ысулдары бармы? Мына һеҙ ҙә бит инде сирлеләрҙе дауалайһығыҙ, ошо сирҙе үҙегеҙгә йәбештермәҫ өсөн нимәләр эшләйһегеҙ? Беҙҙең 1 минут ваҡытыбыҙ бар. Ҡыҫҡа ҡына әйтеп әйтһәгеҙ. Ҡыҫҡа ҡына әйтеп әйтәм. Кискеһен эшем бөткәс, матур итеп душҡа инәм дә, йыуынғандан һуң сайынған ваҡытта һыуҙан һорайым. Эй һыуҡайым, матурҡайым, минән яман һүҙҙәрҙе, яман күҙҙәрҙе, ауырыуҙарҙы, боҙомдарҙы, яман ғәҙәттәремде алып киттейем. Икенсе ҡойонғанда һорайым. Эй һыуҡайым, матурҡайым, миңә һаулыҡ, бәхет, тәүфиҡ, оҙон ғүмер бир тип һорайым. Бөтә нәмәгә лә ниәт менән эшләйбеҙ. Шул үҙем белгән доғаларымды уҡып, шуларым менән таҙарынам. Әнисә апай, беҙҙең тамашасыларыбыҙҙың һорауҙарына яуап биргәнегеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Ҡулығыҙҙан ҡото китмәһен. Алла бирһә, шулай итеп, үҙегеҙҙең көсөгөҙ менән барыһын да сәләмәтләндереп, бәхетле тормошта йәшәргә ятһын. Беҙҙең эфирҙарыбыҙҙа йәнә күрешеп торайыҡ, Алла бирһә. Амин. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасыларыбыҙ, олатай өләсәйҙәребеҙҙән килгән дауалау ысулдарын, рухи байлығыбыҙҙы һаҡлайыҡ әле һәм уның нескәлектәрен өйрәнеп ҡалырға тырышайыҡ. Шулай итеп, һеҙҙең менән хушлашабыҙ ҙа, осрашҡанға тиклем тип әйтәбеҙ, һау, сәләмәт булығыҙ.